Leo. Om. Iyo, jadi tabe' lako kamu mintu' kupodeatanna. La ke'de'ki' la male tulak gayang inde anak kaboro' Renaldi, la umpaorong alukna rampanan kapa', la nolaki' sanglengkoi lalan, la lambi'ki' padang di Ma'dong. Ko iyo tatandai sia taissan sola nasang kumua ko pantan tondok, pantan ada', pantan lembang, pantan sa'da. Apa ko sipahangmo te to sibesen kumua iate sigi rampangan, bukku rampangan tu la tapokinallo male, ko la situru'ki sigi rampangan ladanna Kesu' ladona Ma'dong. Apa ko la ke'de'ki' tagaronto' tu kake'deran situru' ada' malutena lan te lepongan tondok, ondong lan te padang di Ma'kale, makalima'na inde padang diposulle gayangna tanduk tata', diposolong tarapangna takia' bassi inde botang. Ko la ke'de'ki' la nula' bori sarindingna nene', diponene' demi te tongkona. Jadi, sigi rampanganna te anaka tu la male la tumpu batu eranna simbolong maniki la nula' bori sarindingna nene' naponene' tana' bulan. La tapokinallo situru' lan ada' lan tallu lembangna 12 ayoka 24 rekenan te. Do pa'rapuanmora do Ma'dong battuananni situru' ada' malutena lan tondok do saba' ko madoi ada' do tang la tasuru'. Jadi ko la tasangadi pessaratu' tu ada'na te nanai tondokna simbolong mani. Jadi la susi tole. Ya. Jadi ko la menggaronto' te sigi rampanganna diona te kalosi sola te bolu leko', 12 ayoka 24 rekenanna. Jadi Ini di syuting. Itu yang pernah kah? Ah, kasus itu. Oh, ya. Kasih. Bahasa Mbara? Iya, Susto. Pendeta, iya, pendeta lakon dak dulu. Terus ya teh, Susto. Susto. Iya. Saya makan aja apangan tuh temu, temu tandai. Oh, mana? Ya, baik, ini rokok te. Bisa, kata perokok, minta kamu perokok, perokok. Stop. Ya, bisa. Dua. Talu. Lagi tu ira kah? Apa? Apa? Lima. Enam. Betul ya, Kang? Ya. Ya. Bisa. Palantangan. Lantangan di atas. Bisa. Oka. Limang ayoka. Annan ayoka. Pitung ayoka. Karua ayokana. Kasera ayokana. 10 ayokana. 11 ayoka. 12 ayoka. 12 ayoka, 24 rekenanna tedong lampakna te rampanan kapa'. Iyo, dadi lako kita mintu' taruk bulaanna inde tongkonan. Sirampungki' dao te tangngana sondongo, sipulungki' dao te tiku tambenna tana nassamba inde tongkonan Paina. Belanna situru' pangandota, pello duang tama sola nasang kumua den naupa natontong taruk siosso'na inde tongkonan mimi situran dadi dio mai te esungan pa'kalandoan. La tontong pantaranakna To Tumampata ra'dan panglolloanna to mekombong garaganta. Naurung lan te attu totemo, inde anaka ditampa gayang bongsu dikondo tarapang, Renaldi tungkasanganna. Umpegarente tiallingmo la'tek sileleanna simbolong maniki lokkon loe rara' pantaranakna padang di Kesu'. Pa'dende-dendena bamba to bangkudu tua, pakapa taruk siosso'na tongkonan mimi situran dadi dio mai esungan pa'kalandoan, lili'na to umpoulu mala'bi' padang di Perangian, umpoingko' bulaan padang di Lekke', lili'na bamba 11 bua'na tarik tikurandanna padang di Ma'dong. Tu la talando lalanni lan te ma'allo totemo, la tatumpu batu eranna simbolong manik, la takala'pa paraya tangdo' bulaanna lokkon loe rara', la umpaorongki' inde parando dikapu', la umpakule'aki' bi'tok dianggilo. Tamane tumengka dio mai te tangngana sondong, tasorong tappu'i langngan To Tumampa rara'ta den naupa. Natoyang di lu tondonna lalan te mai bala'na malang sambalinna lu napantidakan te mai sakkalangan, tama'din rampo tang titodo lentek tu'tun tang tiasso kambutu. Kisorong kaboro' attu lako torroangki poto matuanna, napello duangki lan kapassambayangan. Ta sorong langngan To Tumampata tu mintu' rannunta sia tungkananta ondong pa'lalanan mambela tu la tapatu, ta massambayang. Puang Matua, Ambe' Kapenombangki lan bambana suruga, Puang tu kisa'bu Ambe' ma'tete lan sanganna Anak kaboro'Mi Puangki Puang Yesu. Ma'polo mala'bi'mi Puang Matua lan te a'gan marassan allo iate. Kumua dio lu kaleki pantan simisa'-misa' payan kaboro'mi, kamatotoranmi, kamaseangkanni sia pa'inaan, kasanginaan, anggenna kami to ma'rapu, tu sirampunmo do te banua tongkonan kami sola nasang, kumua den te pa'inaan malambu' kipana'ta' Puang Matua, iamotu mamali'kan lan sorong anakki, lan anta inde anakki Rinaldi, la umpatu tu disanga rampanan kapa'. Mitandai sia mitarru' te mintu'na kaparalluangki, Puang, ondong patungki attu totemo. Kumua la tumengkakan lan mai te tongkonan lan te mai te banua. Marannukanni kuasammi lan api'kanni sia lan anta'kanni lako lalan la kipatu, lalan mambela, langngan ma'dong. Kumua randuk kake'deranki inde te inan lan kalingkangki, denno upa' kitontong lumingka salama', kima'din rampo marampa' do tu inan la kipatu. Ondong sakka' te mai rapu tu la kisitammuan, anna mintu'na te pempatungki ma'din sitammu marampa'. Kami sola nasang te to ma'rapu la ke'de', papantannikan kamatotoran batang kale, pa'inaan, ondong te mai mintu' tungkanangki, denno upa' na mintu'-mintu'na to kiangkaran anna papatu susi tu kitangngaran sola nasang. Lako Rinaldi sia tomatuanna Patomali, anna to ma'rapu. Kisorong katuoangki Puang sia mintu' rencana iate. Misa-misanna kipatongan kumua, iammi sisolangkanni manassa la marampa' te pempatungki attu totemo sia dako' tu kipellambi'. Sundunnimi palakungki ganna'i kakurangangki, o Puang Matua lan suruga. Belanna massambayangkan ma'tete samenggaronto' lan Anak kaboro'mi Puang Yesu Kristus, Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Yang mana nomor 1? Iya, bisa, bisa. Iya, sama ya, tementeng. Erni. Ada masuk di rombongan. Tunggu saja kalau Pala kalau anu to, pala anu to, anu. Oke, baik, mantap. Mantap. Mentuyo, manuk musa mene. Salama'. Salama' yang di rantau. Oke. Ya, rombongan diarahkan ke lumbung kedua dari timur. Halo. Selamat datang kembali. Iya, ke sana, Nak. Ke sana, ke sana. Sepatunya, mantap. Oi. Malapo' siapa ti nenek tie? Pakatana mi. Oke, Pak Budi. Oke. Oke, bali bulan. Manu Musa. Pak Pio. Pare. Oke, sampal lau. Oh, apa kata? Lau, semangka. Oke, semangka. Den duka. Den lau, den. Sabar, Bu. Sabar. Den as, pondan. Beberapa keluarga perempuan, keluarga dari pihak perempuan. Male komi meda dua. Pertama Rensa. Halo. Ya, male komi meda apa raka? Oh, Tuti. Matasak komi. Matasak komi. Mantap. Mantap. Baik. Oke, guys. La tarru' sau' te, la tarru' sau' te, iya te. Tarru' sau' tingo pano. Itu. Beberapa keluarga perempuan, keluarga dari pihak perempuan. Male komi meda dulu. Pertama Rensa. Halo. Ya, male komi meda dulu. Apa raka? Cek. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di pelataran sukacita ini dan selamat sore. Bersama dengan segenap rumpun keluarga yang berbahagia. Sebelum kita masuk dalam acara inti, yaitu prosesi lamaran adat, ada persembahan puji-pujian dari paduan suara Kecamatan Dempina.